Tabukni o jorao chwng nugwi mankha Facebook, Instagram rogo belai kheno kuplungjak. Red color chum chumui photo generate khlaiwi AI use khlaiwi photo upload khlaio Facebook, WhatsApp rogo tei Instagram rogo. Basically tabuk je trending choli tongmani red color chumui je bwrwi rok besirbak tabuk o jorao AI use khlaiwi bwrwi naithok naithok wngwi post khlaio Facebook rogo. Phiyaba nini bagwi abo dangerous wngwi mano, bwrwi rokni bagwi basically. Nini bagwi risk wngwi mano, nini life barbad wngwi mano. Tamoni bagwi sa hwnkhe phaidi abo hai koktwma chwng kisa naina laino. जिसमें आप जेमिनाई में अपनी image upload करते हैं with one prompt और जेमिनाई उसको साड़ी में कन्वर्ट करके दे रहा है। कल रात मैंने भी ये ट्रेंड फॉलो किया and I found something very creepy on this. आप ये इमेज देख पा रहे हैं स्क्रीन पे जो मैंने जेमिनाई में अपलोड की थी। In this I am wearing one green color का full sleeve suit. So ये इमेज में के साथ मैंने प्रॉम्प्ट लिखा था और this is the result जो जेमिनाई की तरफ से आया है। I found this image very attractive and everything. I posted on my Instagram and then I found that इसमें मेरे black left hand पे एक मोल है, which I have in real, but जो मैंने इमेज अपलोड की थी उसमें तो मोल था ही नहीं। How Gemini knows that I have mole in this part of my body? You can see this mole. This is very scary, very creepy. Khoroksa bwrwi Instagram user, boro English bai saka tei Hindi bai saka. Boro obono saka je bobo obo je trending choli tongmani, aboni twi bobo Gemini AI bai bo photo generate khlaikha. Puila bo green color ri bai ri chumui photo upload khlaikha, pore black color chumjak generate wngkha AI bai, aro naithok khlai nukjakha. Boro saka je bini mwtwi yaktwgo sobai koksa tongmani AI bai khe saiman. Puila o to omo nukjakya full se je bini green color sari, aro nukjakya. Jephru AI photo generate khlaio, aro o je sari patla twi o yaktwgo bini sobai koksa nukjagwi tongo. Bo bahai khe AI saiman bini sago yaktwgo sobai koksa tongmani. Aboni bagwi bo video swnamkha, omono belai khe uanajagwi. Nainaidi, uansuknaidi. AI tamo khaimaya tong. Chwng tabukni o jorao Facebook o kwbangma bwrwi rok bisi khailaio AI bai sari kanlaijak. Podre pod color. Nainaidi, bini sago sobai koksa tongmano se saimano hwnkhe nini body part de tang saimaya tongnaiba. Je borok nono ri chumri mano, bo nini ri khugwi mano, abo kisa muitu narwkdi. Tak je Gemini AI use khlaiwi norok ri swlaio, bo ri kwrwi bo khlai mano. Bwrwi rok bai belai kheno safety tongmano, noni life risk wngwi mano. Tamoni khe AI use khlaiwi no nini sakni ri no bo norwi ri mano. Tamoni khe nwng nainaidi, dress, normal dress chumui AI ni khe se bo alada generate khlai alada photo. Khe nini sakni ri khugwi khlaina to amo to simple se kwlai se. Abono no Facebook o amswk khlai AI use khlaio. Nongni bagwi life barbad wngwi mano, risk o tathani safe tongni bwrwi rok basically Facebook, Instagram, WhatsApp rok je photo share khlaimani AI use khaiwi. Abo mwthakdi, wngya khe nong life khwne tini jeswk phano norokni life risk wngwi mano, norok mwthakdi, abo hai khe AI use khaiwi photo generate khlaimani. Obo chengra ya, norok nugwi mankha na, obo India Today ni news channel bo nukjak, norok nai thangwi ang tola o link ri rwna.